Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пирӗн килес уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара вара паян Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ Наталья Ахмет. Ырӑ кун пултӑр. Хисеплӗ куракансене салам пурне те. Наталья телекуравҫӑсем валли ыйту хатӗрлесе килтӗн-и? Ҫапла ыйту хатӗрленӗ тархасшӑн телекуравҫӑсем. Калӑр-ха мана, Виҫ кӗтеслӗ юрату спектаклӗн авторне тата режиссерсене, режиссерне ӗнтӗ сире валли парне пулать, икӗ кӗнеке. Пӗрне ӗнтӗ пӗрремӗшне ӑна Хӗрӗх чалӑш хӗрлӗ ту ятлӑ кӗнеке. Вӑл сӑвӑсем, поэмӑсем. Ҫак спектаклӗн режиссерӗ ҫырнӑ ӑна. Калатӑр эсир хӑвӑрах кам вӑл? Тата Кристиан Лунберг Ярден халапӑн переводчикӗ куҫаравҫи ӗнтӗ. Ҫак спектаклӗн режиссерӗ тархасшӑн. Вара ӗнтӗ ыйтӑва питӗ ҫӑмӑллатрӑмӑр-ха. Иккӗмӗш ыйту та пур-и? Иккӗмӗш ыйту та пур. Эпӗ лартнӑ ача-пӑчасем ача-пӑчасен спектаклӗсем пирӗн театрта нумай вӗсем. Хӑшне пӗлетӗр, паллатӑр, хӑшне пырса курнӑ эсир. Ҫак ыйтусене хуравласан эсир тата пирӗн театра йыхрав хучӗ илетӗр. Юрату пурах иккен спектакле. Унсӑрӑн пуҫне тата тепӗр икӗ кӗнеки эпӗ питӗ вулама юрататӑп. Пӗринте вӑл Ошо «Стать собой» ятлӑскер тата тепри Марселла Хит «Если вы неординарный» тет. Сирӗн шалти туйӑмсене тата пуянлӑха кӑларса тата ҫирӗплетме ҫак пурнӑҫа савӑнӑҫлӑ та тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗссемпе савӑнтармалла пултӑр сире валли тата сирӗн ҫемье валли. Ҫавсеренчен лайӑх парнесем тата пӗр хуравшӑн пӗр парне ҫеҫ мар, виҫшер парне. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем тӗрӗс хуравпа хӑвӑртрах шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ яланхиллех вӑл калаҫу вӗҫленичченех экран ҫинче пулӗ. 57 29 56 шӑнкӑравлӑр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ паянхи хӑнана эсир ыйтусем те пама пултаратӑр. Наталья, пӗчӗк чухне вара эсӗ артист е режиссер пулма ӗмӗтленнӗ ытларах? Ытларах ӗнтӗ артист пулас тенӗ пулӗ. Астӑватӑп, кукаму каласа панӑ тӑрӑх ӗнтӗ эпӗ пӗчӗккӗ пӗчӗккӗ чухнех те икӗ ҫулта, те виҫӗ ҫулта тутӑр ҫыхаттӑмччӗ тет те сӗтел айне кӗрсе лараттӑмччӗ тет, пуканепе выляса лараттӑмччӗ те. Кошка брысь, кошка брысь, алӑк умне не ложись, тесе калаттӑмччӗ тет. Тата юрлаттӑмччӗ тет, юррисене халь ӗнтӗ астумастӑп эпӗ, ташлаттӑмччӗ тет. Ну, ку ӳссен чӑнах та артист пулать пуль тесе шутланӑ ӗнтӗ вӗсем кукаҫпа иккӗшӗ. Икӗ чӗлхене пӑтраштарса сӑввине эппин ху шутласа тупнӑ пуль те-ха, тен, поэт та пулма пултарнӑ, кам пӗлет? Пӗлместӗп, калама пултараймастӑп. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, эсӗ артистра ӗҫлеме пуҫличчен чӑвашла калаҫайман та иккен. Калаҫман е калаҫайман? Калаҫайман. Темшӗн ман пуҫра чӗлхе мӗнле калас-ха, чӗлхи пӑтранса кайнӑ темелле е шухӑшсем пӑтранса кайнӑ пӗлмес. Эп Мӗнрен килет вӑл? Мӗнрен? Эп ҫуралсан ултӑ уйӑхра мана яла искелсе янӑ ӗнтӗ. Кукаҫпа кукам патне. Унта ӳснӗ эпӗ. Пурте ман ҫумра чӑвашла калаҫнӑ. Эп вӑл чӗлхене илтнӗ, анчах та калаҫма пултарайман. Акӑ ҫак сӑвӑ, сӑвӑ тӑрӑх ӗнтӗ хӑвӑрах пӗлетӗр, ик чӗлхе пӑтрашӑнса кайнӑ маншӑн. Кайран анне манӑн иккӗмӗш хут качча кайсассӑн ӗнтӗ упӑшки вырӑс пулса Шӑхасан ялне пире илсе кайрӗҫ пурӑнма мана кукам панчи ӗнтӗ. Унта пурте вырӑсларах калаҫса. Атте пире килте чӑвашла калаҫма хушман. Вӑрҫатчӗ яланах. Эсир вӑрттӑн калаҫатӑр аннепе, мамӑпа. Я ж только чтобы русский язык слышал дома тетчӗ. Атте сӑмахӗ вӑл саккун пулнӑ пирӗншӗн, ҫавӑнпа та яланах вырӑсла калаҫса. Вӑрттӑн-вӑрттӑн ӗнтӗ пӗр-ик виҫ сӑмах каланӑ эп вӑлна илтнӗ, калаҫнӑ, шкулта та тӑрӑшнӑ, вулама та, анчах мӗн вуланине тата мӗн калаҫнине эп ӑнланман. Анчах санӑн чӑваш чӗлхисӗр пурӑнма май ҫук пулса тухрӗ. Пулса тухрӗ. Икӗ икӗ аха, 2000-мӗш ҫулта институт пирӗн Шупашкарта уҫӑлчӗ. Экзаменсене, шкулти экзаменсене панӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ радио итлесе ларатӑп. Радиопа калаҫҫӗ, ҫавӑн пек институт уҫӑлать. Вячеслав Николаевич Оринов Канаша ыран 11 сехетре ачасене пухма, пӑхма килет. 11-мӗш Артиса вӗренме илсе артиса кайма. вӗренме, ҫапла. Чупрӑм Канаша. Ҫурран чупнӑ пекех темелле ӗнтӗ. Ҫитрӗм те. Ну, мӗн вуласа кӑтартатӑн? Война и мир. Мӗн пӗлетӗн, мӗн юрласа кӑтартатӑн? Во поле березка стояла. Тата мӗскер пӗлетӗн? Больше ничего не знаю. Вырӑсла чӑвашла ҫын пек. Вӑл манпа чӑвашла калаҫать, эп вырӑсла калаҫап. Унпа юнашар Валентина Семеновна Сурикова ларать ӗнтӗ. Ну, ку хӗрачапа мӗн тумалла, мӗн тумалла? Хитре, урисем вӑрӑм, ҫӳҫӗ вӑрӑм. Анчах ӑсӗ тунӑ пулмасан хитрепе мӗн тӑвас тенӗ пекех. Чӗлхи ҫук. Чӑвашла пӗлмест. Чӑвашла вӗрен, вара пыр терӗҫ мана. Вара, вара пӗр уйӑхра вӗрентӗн-и чӑвашла калаҫма? Мӗнле калас, ун хыҫҫӑн эпӗ Хусана кайнӑ вӗҫтернӗ. Хусанти академине Хусана ҫитрӗм те унта Фарид Бикчентаев. Ҫаплах, ну, мӗн каласа кӑтартан, мӗн ташласа кӑтартан, мӗн юрласа кӑтартан, эсӗ тутарла пӗлместӗн. Кай тутарла вӗрен, вара кил терӗ мана. Килте шухӑшласа ларатӑп, мӗнле чӗлхе вӗренмелле-ши? Мускава каймалла пуль? Мускав пирки чӑнах та шутламан ун чухне. Пуҫра Мускав пулман. Хусан пулнӑ та Шупашкар пулнӑ. Анчах Шупашкар ҫывӑхрах вӗт-ха вӑл тӗп хула, ҫӗнӗ институт. Килтӗм те экзамен пама халь ӗнтӗ каларӗҫ вӗт-ха мана чӑвашла вӗрен, пыр терӗҫ. Килтӗм эп чи пӗрремӗш документсем пама ӗнтӗ. Куртӑм та зданине, Шупашкар сывлӑшне, Атӑла пӗрремӗш хут килнӗ эп ун чухне. Калап, ҫук теп, Наташа, Эс чӑваш хӗрӗ пулсассӑн сан чӑвашла вӗренмеллех, ҫакӑнта сан вӗренмелле, сан пӗрремӗш студент пулмалла. Ҫапла вара вӗренме мӗнле калас, экзаменсене тытмалла ҫак вӑхӑтра, ҫак вӑхӑтра терӗҫ те, хутсем тыттарчӗҫ те, чупрӑм эпӗ яла кукамай патне. Вӑл манпа вырӑсла, эп калап, айта чӑвашла калаҫатпӑр тем. Ҫапла пӗр уйӑх хушшинче практика кирлӗ калаҫма, практика кирлӗ вӗт-ха. Чӑвашла калаҫмасассӑн эпир ӑна манса каятпӑр, чӗлхи те ҫаврӑнми пулса ларать килте ларнӑ чухне те акӑлчанла вырӑсла калаҫса чӑвашла ӗнтӗ унтан-кунтан калаҫса кӑна пуклак чӗлхе пулса ларать хитре юхӑмпа тухмасть ҫавӑнпа та экзаменсем тытма килсессӗн Вячеслав Николаевич калать эп тет палламарӑм сана тет чӑнах та эсӗ ку терӗ Кукамай чӗлхипе калаҫма пуҫланӑ Кукамай чӗлхипе кукамай мана тӑрӑшса вырӑсла калаҫать манпа. И бумба чӑвашла калаҫасшӑн вара. Кукамайӑн пуҫне те ҫавӑрса ярса айдах чӑвашлах калаҫатпӑр, чӑвашлах малалла та калаҫмалла пултӑр тесе. Вара ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтне вӗренме кӗтӗн артист пулас ӗмӗтпе. Фирмада телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, тен, тӗрӗс хурав параҫҫӗ. Алло, итлетпӗр сире. Спектакльне кӗнекене те спокойно Темшӗн сасӑр татӑлса килет пирӗн пата. Пьесине те Ҫапла, тӗрӗс, ҫапла вӗт? Тӗрӗс, ҫапла. Ҫапла. Пьесине ҫыраканӗ ӗнтӗ Иосиф Александрович Дмитриев мар. Вӑл пирӗн... Мӗнле кӗнеке бар? Ҫак кӗнекисен авторӗ тет Ҫак вӑл. кӗнекисен авторӗ ҫапла Иосиф Александрович Дмитриев. Пӗрне вӑл куҫарнӑ, теприне хӑй ҫырнӑ сӑввисемпе поэмисем. Унӑн юрату пурах иккен йыхрав хучӗ ӗнтӗ. Ӑна вӑл лартман, паллах. Виҫ кӗтеслӗ юрату спектаклӗн режиссерӗ, ҫак кӗнекесен авторӗ. Пирӗн юратнӑ режиссер Иосиф Александрович Дмитриев. Пӗр кӗнекине шведларан куҫарнӑ. Шведларан куҫарнӑ ҫапла. Кристиан Лунберг авторӗ Ярден Халап. Эсир кам пулатӑр сирӗн ятӑра пӗлесчӗ пирӗн? Анатолий Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе ҫак хӳхӗм парнесене илме пултаратӑр. Эпир сире саламлатпӑр. Ҫапла ведь, Наталья? Саламлатпӑр. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Пирӗн тепӗр парне юлчӗ. Эппин, ыйтӑвне тепӗр хут калар-ха. Калӑртархасшӑн телекуравҫӑсем эпӗ лартнӑ ача-пӑча спектаклӗсене, унӑн ячӗсене эсир пырса курнӑ-и, килӗшрӗ-и сире? Тата пыратӑр-и курма? Тата мӗнле спектакль лартса памалла сире? Тархасшӑн. Наталья Ахмет лартнӑ пӗтӗм спектакль ячӗсене асӑнса тухайсан питӗ аван пулнӑ пулӗччӗ, ҫапла вӗт? Ҫапла. Наталья, рольсене илес пулсассӑн эс шутне пӗлетни, Ҫамрӑксен театрӗн сцени ҫине мӗн чухлӗ сӑнар кӑларнӑ эсӗ? Чӑнах та шутлама пуҫласассӑн. Пӗтӗмпех, пӗтӗмпех пӗлместӗп те пулӗ. Пӗр миҫе ӗнтӗ? Пӗр 55-рен ытларах, чӑнах та. 55-рен Кашни ытларах. сӑнара вӗт чуна панӑ, чӗм кӗртнӗ ҫапла вӗт. Унсӑр пулмасть вӑл. Ҫук, пулмасть, чӑнах та. Эсӗ акӑш пек сцена витӗр тухатӑн пулсассӑн та чунсӑр тухма пултараймастӑн. Куракан патне юрату хӗлхемне памасӑр вӑл сӑнара чунран кӑлараймастӑн. Амӑшне вылян пулсассӑн та, ачине вылян пулсассӑн та, аккана вылян пулсассӑн та. Пирӗн телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Наталья итлесе пӑхар-ха юрать-и? Алло, итлетпӗр сире. Алло, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Аха, эпӗ иккӗмӗш ыйту ҫине хурав парасшӑнччӗ. Питӗ кӑмӑллӑ. Наталья Ахмед спектакльсем лартнӑ «Елка и белка. Один дома». Тӗрӗс. Иккӗ кӑна пулчӗ-ха халӗхе. Вӗсем манӑн тата ытларах та. Эсир тӗрӗс калатӑр. Наталья, тӳрех каламӑпӑр хуравне. Кӑларӑм ӗҫлениччен туллирех хурав кӗтсе илетпӗр пулсассӑн вара ҫӗнтерӳҫӗ урӑххи пулать. Анчах пирӗн сирӗн ятӑра та пӗлсе юласчӗ. Эсир кам пулатӑр? Аслӑ Елчӗк, Катина Мария. Аслӑ Елчӗк ялӗнчен Мария хальлӗхе икӗ спектакль ятне асӑнчӗ. Ҫапах та эпир, хисеплӗ телеграфҫӑсем, сиртен туллирех хурав кӗтсе пӑхасшӑн. Кӑларӑм ҫийӗнчен вӑхӑчӗ пур-ха. Наталья. Тавтапуҫ сире. Темле пулсассӑн та артистӑн чи юратнӑ ролӗ пурах ӗнтӗ унӑн. Унта эсӗ ытларах вӑй хуратӑн. Вӑл сан хӑвӑн чӑн кӑмӑлна, характерна, чунна ҫывӑх. Эс пурнӑҫра та ҫавӑн йышширех. Вот. Ҫавӑн пек рольсене, мӗнлисене асӑнма пултаратӑн? Унта ӗнтӗ, паллах, режиссерӑн тӳпи те пысӑк. Шанса парать-и вӑл сана ҫав сӑнара? Ҫапла, ун пек рольсем, сӑнарсем пур манӑн. Вӗсем манӑн пӗтӗм пурнӑҫа урӑхлатса ячӗҫ. Ман туйӑмсене, шухӑшӑмсене, мӗнле калас-ха, ача ҫуратнӑ чухне хӗрарӑмсен кӑвак хуппи уҫӑлать теҫҫӗ. Эпир хамӑр сӑнарсене кӑларнӑ чух та пирӗншӗн вӑл артистсемшӗн кӑвак хуппи уҫӑлать. Самай рольсем кӑларнӑ пулсассӑн та, 100 е 1000 кӑларнӑ пулсассӑн та пӗри е иккӗшӗ саншӑн вӗсем чи хаклисем. Пӗрин те вӑл Эльбану сӑнарӗ, Кӗмӗл тумлӑ ҫар спектакльти эсир ҫырнӑ тата Станислав Васильев режиссерӗ Тавтапуҫ сире. Тепӗрин те вӑл тепӗр сӑнар, Гонорилья сӑнарӗ, вӑл Лир патша спектакльти. Авторне пурте пӗлетӗр, Уильям Шекспир, спектакль режиссерӗ Станислав Васильев ҫаплах. Питӗ пысӑк тав калас килет ҫав сӑнарсене кӑларма мана май панишӗн тата ҫав спектакльсенче выляма вӑхӑт панишӗн. Тӗпрен илсен, ҫамрӑксем театрӗ пулнӑ май ӗнтӗ пӗчӗккисем валли выляма тивнӗ ӗнтӗ ҫапла вӗт тӗрлӗ чӗрчунсен мӗнле калас тирӗ ӑшне кӗнӗ темелле ӗнтӗ. Ҫапла, тиллисене те, мулкачисене те, юрпикесене те, лашасене те, ҫӑкӑр ҫӑкӑр сӑнарне те пӗтӗмпех ак сӑмах май каласассӑн ытти артистсем паранкӑ сӑнарне те выляҫҫӗ ӗнтӗ, мӗнле калас. Вӗсене те чун, чун памасӑр, вылямасӑр пулмасть. Вӑл урӑх япала. Ача-пӑча валли вылянӑ чух темле урӑхларах туйӑмсем. Вӑл ачасене эс, мӗнле калас, ют ачасем пулмаҫҫӗ теҫҫӗ, ҫапла вӗт-ха. Эс кашнине хӑвӑн ачана юратнӑ пек юрататӑн. Пысӑк ҫынсем валли вылянӑ чух, аслӑрах ӑрурисем валли вылянӑ чух вӑл урӑх япала. Эсӗ вӗсемпе тан. Эсӗ вӗсене юрататӑн кӑна мар, хисеплетӗн. Хӑв ӑшша кӗртсе вӑл ҫынсене кам хуйхӑпа килет, кам суйхӑпа килет, кам савӑнӑҫпа килет, кам ыйтупа килет, ҫав япаласене трансформировать туса урӑхлатса кӑштах тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен ыйтусем лартса ҫак пурнӑҫри ыйтусене хуравсем парса пӗрле, мӗнле калас, ритуал пек япала туса илсе кӑларса ярать. Ҫапла, мӗншӗн тесен эс паранкӑ рольне вылясан та ху калашла, калашле унта эс кишӗр пулсассӑн та вӗсем пурте ҫав сӑнарсем пирӗн пурнӑҫран, вӗсем ҫынсемех, ҫапла вӗт? Ҫапла, ҫапла. Сӑмах май каласан, пирӗн фондра Кӗмӗл тумлӑ ҫар спектакль вӑл. йӑлтах упранать. Унӑн пӗр сыпӑкне эпир кӑтартса илме пултаратпӑр ҫак самантра. Мӗншӗн тесен телекуравҫӑсен те курас килет пуль. Спектакль ҫак вӑл сцена ҫине тухманни темиҫе ҫул ӗнтӗ. Малтан вӑл пилӗк сезон пычӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче тен курманнисем те нумайӑн пуль. Мӗнешкел хӑватпа вылять пирӗн Наталья Эльбану рольне. Ҫак Кӗмӗл тумлӑ ҫар спектакльте пӗрле пӑхса илер. Маншӑн мар. Ман юрамасть яланлӑх шанкшӑнма. Каҫар, каҫар. Ҫав паттӑр каччӑ мана чӗр мӑшкӑлтан ҫӑлсаччӗ. Тавурран тӑмарӗ хӑраса. Эп тимӗр чунлӑ чӑрсӑр хӗрача ӑна ун чух тӗп тӑваймарӑм. Шӑпа-ши ку? Халь уншӑн арӑм. Эс арӑм мар, айсарӑм! Сана чӗнме хушман. Пач урӑх шухӑшман. Калаҫӑр. Таркӑна сӑмах. Савниҫӗм, сансӑр юлсанах ӑнлантӑм. Чунӑм суккӑр. Тарни усси те ҫукка. Мухтав ҫакна чухлакана. Пире хӗҫпе юна кӑна, хӗҫ ҫухӑвна ҫурса антарӗ. Тӗп! Пулӗ пур тӗнче хантарӗ. Ак хӗҫ сана. Малтан ӑна, кайран касса вакла хӑвна. Ҫӗре кассан юн тухӗ ҫӗрӗн. Ҫав юнпала ӳтесӗрем тупа туса ҫерем ҫи. Сана саватӑп, пӳлӗх хӗрӗ. Вакла мана савни. Эп хатӗр. Чӳкри парне пулса вилем. Юнпа пӗвенӗ те элем. Ман ҫарӑм чӑн тӗсне ҫухатӗ. Эс вилнипе хӗвел сӳнмест. Тӗнче арканӗ тет нимес. Кунта, кунта тӗнче арканнӑ. Элле йӑхунантне эс маннӑ? Шерепине ан айӑпла! Ӗҫ-пуҫ пуҫланчӗ ҫапла. Хӗрке! Мана тартасшӑн пулчӗ. Вӗри ҫӗлен пуса йӑл кулчӗ. Эп тӗртсе ятӑм та ӑна. Каллех ҫаклантӑм тыткӑна. Хурал шыва кӗмешкӗн аннӑ. Шӑв-шав илтсе унта васканӑ. Хал пӗтиччен кӗрешрӗмӗр вара. Вӑл парӑнмарӗ вӑйпитти, ара! Унтан палларӑм ҫав хӗре. Хӑтарнӑччӗ ӑна пӗрре. Пӗрле тартасшӑнччӗ. Пымарӗ. Кунта, тет, манӑн йӑх тымарӗ. Нумай ҫӳрерӗм вӑрманта. Ак, таврӑнтӑм. Ӑраскал кунта. Вилни те, пурӑнни те пӗр. Манпа пулмасть пулсан ҫак хӗр. Суя! Суя! Кама шанас? Кам куҫӗнчен пӑхса канас? Юрать чут. Ӑнлантӑм эп сана. Хам аллӑмпа тытса ҫурас сана! Эй, турӑҫӑм! Мӗн кӑтартан? Ӑҫта ярса пусам? Мӗскер тӑвам? Куҫӑма пӑсать-ши куҫ пӑван? Мӗн пулчӗ, Эльбану аппа? Анне. Аннеҫӗм. Таймасть-ҫке эпӗ. Чӑн чӑвашла ятпа ҫӳретӗп. Йӑх ятне пӗлмесӗр. Ик куҫӑма та уҫрӑн эсӗ. Ешерепи, мӗскер тӑратӑн? Телей сапсар! Инкек хуратӑп! Спектакль сыпӑкӗ пынӑ самантра пирӗн пата телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Итлесе пӑхар-ха вӗсене. Алло, итлетпӗр сире. Сывлӑх сунатӑп. Эпӗ Ҫӗрпӳ районӗнчен. Ольга ятлӑ. Манӑн туллирех хурав парас килет иккӗмӗш ыйту ҫине. Тархасшӑн. «Елка и белка. Один дома» спектакльсемсӗр пуҫне Наталья Ахмед Лагодӑн «Рэпка» пьесине лартнӑ тата Чуковский юмахӗпе ҫырнӑ Муха Цокотуха юмаха сцена ҫине кӑларнӑ. Наталья, мӗнле йышӑнатпӑр-и хурава? Муха Цокотухӑна эпир кӑларсах пӗтермерӗмӗр. Вӑл пирӗн шухӑшра пулса Иосиф Александровичпа театр студинче ачасемпе кӑларасса. Анчах та ун пек спектакльсене эпӗ хальлӗхе кӑларман. Тавах. Хальлӗхе йышӑнаймастпӑр ку хурава. Ҫук, йышӑнаймастпӑр. Туллирех хурав кӗтетпӗр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Кӑларӑм вӗҫлениччен вӑхӑчӗ нумай юлмарӗ пулсассӑн та шанатпӑр. Кам та пулсассӑн ытларах спектакль ятне асӑнать Наталья Ахмед лартнӑ спектакльсен ячӗсене. Наталья халь кӑна кӗмӗл тумлӑ ҫар сыпӑкне куртӑмӑр та тӗлӗнтерет чӑнах та. Эсӗ ун чухне качча кайман хӗрарӑм, ой, качча кайман хӗр ӗнтӗ. Икӗ ача амӑшӗ эс паянхи кун. Анчах ҫав хӗрарӑм рольне ача ҫуратса ҫавӑн чухлӗ нуша курнӑ хӗрарӑм чунне мӗнле кӑларма пултарнӑ эс ун чухне хӗр пуҫпа? Вӑл ыйтуна эп хама хам та паратӑп кашни кунах тенӗ пекех. Мӗнле, мӗнле пултарнӑ ҫав туйӑмсене кӑларма пӗлместӗп. Мана ҫӳлте аттемӗр пулӑшнӑ пулӗ. Пӗлмес ҫав туйӑмсене туйма. Тен, ахальтен мар эп вӑл туйӑмсене туйнӑ та вӗсем ҫав спектакль, ҫав сӑнар вӗсем мана ҫак пурнӑҫа хатӗрленӗ пек темле ҫул уҫса панӑ пек тата пурнӑҫ арчине хатӗрлесе панӑ пек туйӑнать мана. Ахальтен сирӗн сӑмахсем вӑл пьесӑра чӑваш пулма тупа тӑватӑп. Тупа тӑвап хаяр пулма. Тупа тӑвап хӗрӳ пулма. Пурнӑҫра кирлӗ пулчӗ-и? Чӑтӑмлӑ, хаяр, хӗрӳ пулни? Кирлӗ пулчӗ. Паянхи кунта вӑл кирлӗ пурне те. Мӗнле калас? Кашни сӑмах вӑл ача пек ҫуралса тухать, кашни утӑм ача пек ҫуралса тухать. Икӗ ача амӑшӗ пулма вӑл ҫичӗ ача амӑшӗ пулнӑ пекех. Мӗнле калас, вӗсене ҫуратмалла кӑна мар, ура ҫине тӑратмалла. Ҫавӑнпа та хисеплӗ куракансем Сире тепӗр хут каласшӑн эпӗ, ют ачасем ҫук пирӗн пурнӑҫра. Вӗсем чӑваш ачисем, пурте пирӗн. Ҫавӑнпа та ак ыйту патӑм эпӗ, мӗнле спектакльсем ача-пӑчасем валли кӑларни пирки ҫапла вӗт-ха вӗсем ман пурнӑҫ арҫинче ҫиччӗ, ҫиччӗ яхӑн ҫитеҫҫӗ. Вӗсене пӗччен кӑларман, вӗсене кӑларма мана пулӑшнӑ Иосиф Александрович та, Станислав Анатольевич та тата пирӗн театрӑн пуҫлӑхӗсем те, директорӗсем. Мӗншӗн Эп нихҫан та шутламан режиссер ӗҫӗпе ӗҫлесе каяп тесе. Анчах та ҫав сӑмахсене, тупа тунӑ сӑмахсем, ҫав спектакльте кӗмӗл тумлӑ ҫар спектакльте тупа тунӑ сӑмахсем ҫак тӗнчере, ҫак пурнӑҫра мӗн те пулин туса хӑвармалла тесессӗн, тесе шутланӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ ахальтен каламан вӑл сӑмахсене чӑваш чӗлхине вӗреннипе кӑна мар тата паллах, вӗсем спектакльсем вырӑсла ман, анчах та чӑвашла та лартас килет манӑн. Май килӗ пулӗ тетӗп, вӑхӑчӗ ҫитӗ пулӗ тетӗп. Ӑна эпир те куракансем питӗ кӗтетпӗр. Сирӗн театр ытларах чӑвашла спектакльсем лартма тытӑнасса. Пӗлсе тӑрӑр ҫавна. Паллах, эпир ун вӑл спектакльсем патне хатӗрленетпӗр. Ак халӗ сентябрь уйӑхӗнчех ӗҫе пӗтӗм 100 процентлӑ тухсассӑн ӗнтӗ эпир ҫӗнӗ проект уҫса яратпӑр. Бэби театр ятлӑскер, ҫав проектра вара юхӑм пулать асанне юмахӗсем. Хальхи ӗнтӗ эсӗ ачапа ларатӑн апла, иккӗмӗш ачапа. Ӑнланмалла, эпир кӗтетпӗр шанчӑкпа, шанчӑка ҫухатмастпӑр. Тата Наталья, пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ эпир эсӗ фильмсенче те вылянӑ. Кинофильмсенче асӑнса тухар-ха. Мӗнле рольсем вӗсем, мӗнле фильмсенче? Мӗнле калас, Никита фильмра эпӗ амӑшӗ рольне, каллех амӑшӗ рольне выляса унта сӑмахсем ҫук манӑн режиссерӗ Марат Никитин вӑл тӗрлӗ-тӗрлӗ фестивальсенче вырӑнсем те, гран-присем те йышӑнса пирӗн чӑваш режиссерӗсен фильмӗсенче те нумай выляса. Пӗри вӑл Ева Лисинан повеҫӗ тӑрӑх. ӳкернӗ фильм Ри ятлӑскер ӗнтӗ. Тата ыттисем нумай-нумай-нумай каласа пӗтерес ҫук ячӗсене, фильм ячӗсене. Тата эпӗ Наталья мӗн илтнӗччӗ? Халь ӗнтӗ ҫам пек тӗнчере бестселлер пур. Тутар хӗрачи ҫырнӑскер Гюзель Яхина ҫапла ведь Зулейха открывает глаза. Вӑл ӗнтӗ питӗ сарӑлчӗ, вӑтӑр чӗлхене хальлӗхе куҫарчӗҫ тата фильм ӳкерчӗҫ. Хусанта кастинг иртсен эс унта хутшӑннӑ теҫҫӗ тӗрӗсех-ши? Ҫапла тӗрӗс кастингра хутшӑннӑ. Унта хутшӑнма мана манӑн мастерсем ӗнтӗ эпӗ Наурус фестивале кайса. Наурус фестивальте Игорь Владимирович Яцко тренинг ирттерсе пирӗнпе тата Александр Манацков Санкт-Петербургри музыка режиссерӗ. Вара ҫав вӑхӑтрах Наурус фестиваль пулнӑ вӑхӑтра ӗнтӗ кастинг Зулейха куҫӗсене уҫать фильма пулчӗ. Кайса куртӑм, йышӑнчӗҫ мана массӑллӑ сценӑсенче выляма. Тӗп роле эп пултарайман выляма, мӗншӗн тесессӗн эпӗ ытла вӑрӑм, ытла патвар хӗрарӑм. Ҫавӑнпа та вӗсем мана кӗтрӗҫ ӗнтӗ, анчах кайса ӳкерӗнме ман май пулмарӗ. Питӗ шел. Кӗҫех экран ҫине тухать теҫҫӗ фильм, анчах та эпир шаннӑччӗ сана курма унта. Питӗ шел. Пурнӑҫ кӑтартӗ, пурнӑҫ ҫулӗ вӑрӑм пултӑр, ӗҫсем нумай пулччӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Тен, ытти киносене лекме те тӳр килет. Ҫапла пултӑрччӗ. Телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, кӑларса ӗлкӗрӗпӗр-ши кӑларӑм вӗҫлениччен? Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Эсир хурав парасшӑнччӗ-ши? Эпир хурав парасшӑнччӗ иккӗмӗш вопросне. Тӑрхашӑн хӑвӑртрах. У, у, Аслати, Снегурушка, малыш и Карлсон, который живет на крыше, когда поют светофоры, как Иван за море ходил. Елка и белка один дома. Тавтапуҫ, Наталья мӗнле йышӑнатпӑр-и? Ку спектакльсене ӗнтӗ пурне те эп лартман, вӗсенче эп вылянӑ, эп паллах... Анчах парнене кама парар Парнене ӗнтӗ атьӑр-ха эпир кама та пулин парар. Паллах, тен, пӗрремӗш шӑнкӑравланӑ хӗр пӗрчине... Юрать, Аслӑ Елчӗкрен Мария Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе ҫак парнене илме пултарать. Халь ӗнтӗ Наталья телекуравҫӑсемпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен, хисеплӗ телекуравҫӑсем, илемлӗ кун пултӑр сирӗн. Наталья, тавтапуҫ пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Сире тавтапуҫ, телекуравҫӑсене те тавтапуҫ. Сыв пулӑр. Сыв пулӑр.